Cam 1. Cyn i chi ddechrau tynnu'r llun, edrychwch yn ofalus ar y lle neu'r ffotograff rydych yn astudio. Cam 2. Brasluniwch y prif nodweddion gallwch weld, enghraifft, adeiladau'r ysgol. Cam 3. Nawr, darluniwch yr hyn fedrwch weld yn syth o'ch blaen yn y canol ac yn y cefndir. Cam 4. Yna, llenwch y braslun maes gyda mwy o fanylion. Cam 5. Cofiwch peidio gwneud eich braslun maes yn rhy aniben, does dim angen cynnwys popeth. Cam 6. Labelwch y nodweddion gwahanol yn glir. Cam 7. Ychwanegwch deitl i'r braslun maes.